Ase abaonia aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle ayio agocha na Roman, Jinko naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue naboigo na green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oya, vipi vipi, mbona mbwata mbwata hapa? Nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Chinsa ikomi chie rituko ria 29 omotienyi oyo gatano omwaka bwe chilifu bibere 25 ekionga chinsa ikomi ase enchera ere y'oboeng'e bw'isoni makoro korwa ase omonwa bw'imanyerero na inche ngoro kwa Catherine Nyaboga Mark West studio akabe narogongo nyakoene buna chibicha echiga na amariogi ngoikera chire ase enchera ere y'oboikeranu kaba naintwe iko omoerio tokomanya egati aria atekire kora chikaunti chionsi 45 chi'ense ya Kenya. Na togochaka ekero atigeire amatuko abere oka erio ense ya Kenya echie gochengera rituko ria Madaraka Day eriri gochi riachengerwa rituko ritang'ani riomotinyi gatano na rimo gose etariki entang'ani y'omotinyi gatano na rimo rituko rirache koba ria Jumapili eye iga igocha rituko ria rero morai bw'ense ya Kenya omosike Daktari William Samoei Ruto nigo atarera chikaunti ibere chia Nyanza emambia rero ase atarire ekaunti eria ya Kisumu na omorogoba orero otara ekaunti eria ya Homa Bay abwo ase omoyega oyio orache gokorekana omwaka oyo iga gokwana chingaki achake obwagachi bwe daraja ya Marindi oria ime. ime y'ekaunti ya Homa Bay, omorai bw'ense nigo aigerera emeroberi yaye y'amagenderero ase boigo amochie abaamereri baye ba kisiasa ase omogavana bw'ekaunti ya Homa Bay omosike Gladys Wanga aenekeria omorai bw'ense okobwatiswa korwa ase ekiama keria gia ODM. Na watoto wetu, hakuna mtoto atabaki nyumbani ama akose masomo ati kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Na ndio sababu hiyo tumeajiri waalimu wapya kwa miaka miwili 76,000 na kwa bajeti ya saa hizi tumeweka pesa tena milioni bilioni 2.5 ya kuajiri waalimu wengine 24,000 ili wafike waalimu 100,000, ndio kila mtoto wa Kenya apate mwalimu na apate masomo. Mtoto wa Kenya asibaki nyuma kwa mambo ya elimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Jamii maskini na jamii tajiri wanakuwa sawa watoto wao wakisoma. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na vile vile mimi nataka niwahakikishie kwamba afya, kwenda hospitali sio starehe ya matajiri, sio starehe ya wale watu wako na uwezo. Tumesema sasa kila mwananchi atakuwa na bima ya afya kupitia pale kwa SHA. Kila mwananchi ataenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu tuko na bima ya serikali ambayo itasimamia kila Mkenya. Tunaelewana jameni? Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wenye wako na ajira na uwezo, lakini sasa tumesema kila Mkenya anaweza kuwa mgonjwa, hata yule ambaye hana kazi anakuwa mgonjwa. Ni kweli ama si kweli? Ndio tukasema hii mpango mpya ya SHA mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Tutahakikisha kwamba Kenya hii tunaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Wale watu wengine hawana ajenda yoyote, hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana maono yoyote. Kazi yao ni fitina, kazi yao ni chuki, kazi yao ni kabila. Oh, mara Kasongo, oh, sijui nini. Lakini tutawaonyesha hawa, wacha wajaribu na sisi. Tumekuona Kisumu na baba, na ile kushikana mmeshikana, tunakuangalia kwa macho, tunakuambia ya kwamba hatuna uongo na hatukuchezei, hatuna uongo yoyote. We are not con men, we are not con people, we are fully behind. Mokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya omosike Professor Abraham Kithure Kindiki nigo akwanire nabo yokwegerera emeroberi ao ya serikali ya Kenya Kwanza gati yabo obwagachi bwe chinyomba chi'amagori anse ase akwanire obwagachi bwe chihostel gochia ase aborokigwa bari bari chi university nabo igo chi college ao ime y'ense ya Kenya gokwana omugaso korwa ase egeti kia Nyantrago kegotoka ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii chingaki chi'omoyega bwogosira ebiombe ao korwa ase ebunge eywo Kindiki nigo atebire serikali nebwate ekerenga kiogochakia emeroberi ao erachie gosira abaonchori abaka korwa chiwodi chionsi ime y'ense ya Kenya. Watoto wetu ambao wako KMTC, wale wako university including Kisii University, wale wako kwa TVET zetu, tunawajengea hostels with the same housing fund. The housing fund inatusaidia kufanya affordable housing, inatusaidia kufanya markets na inatusaidia kufanya hostels for our students kwa TVET na university, na kujengea polisi na wale watumishi wengine wa umma manyumba, institutional housing. Kwa hivyo kwa watoto wetu hapa Kisii tumetangaza kujenga hostels ambazo itapatia wanafunzi wetu vyumba vya kulala 880, 880 units of bed capacity for hostels, na hiyo itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 426. Wakati tulikuwa tunaomba kura tulisema tutasimama na hao watu ambao ni watu kiuchumi wanahitaji msaada ili wapanue biashara zao. Na hiyo kazi tumeshaanza. Tumesema iko program inaitwa Nyota, sana sana kwa biashara za vijana. Nyota program ni program ya serikali ya Kenya ya takriban bilioni 28 kwa kila ward. Tutatafuta hizi biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa, biashara ndogo ya mama mboga, biashara ya kinyozi, ya salon, catering business, tailoring hizo, na kila ward serikali itapeana shilingi 50,000 kwa biashara 70 kwa kila ward katika jamhuri yetu ya Kenya ili kupanua biashara ndogo ndogo. Faida ya kiongozi ni kutafutia wananchi maisha bora kuliko mahali alikuta maisha, na kuhakikisha kwamba mwananchi amepungukiwa na mzigo wa gharama ya maisha. That is our focus and we are very very focused. Kuna Egati y'abarai bari baikerana ase omoyega oyo bakoragwa na omokonyi obene bwa omorai bwa ense omosike Farouk Kibet, omorai bwa abare abange ase ebunge Kimani Ichung'wa, omorai bwa abare abange ase ebunge ya esenate oywo boigo ore omoseneta o Kericho omosike Aaron Cheruiyot, Silvanus Osoro oywo ore omochief whip naboigo omoseneta omochore Esau Kenyuri nigo bagotogia eserekari ya Kenya Kwanza ase boigo basegete abakenya kogenderera gose abagusi kogenderera koyobwatesia eserekari ase chingaki echio baira ribaga erio na komochia ensemo eria yokoyiamireria eserekari. Tunataka kuhimiza wamama, vijana, kwa kila mtu kwamba ni vizuri uweze kuwa na kati ambayo itakusaidia wakati hata ukikohoa usiende mbali. Hawa wajamaa ambaye wanajiita wapinzani wa serikali hawana la kupatia wananchi, na hii ukweli lazima isemwe, kwa sababu ukiona kiongozi tabia yake ni kuincite watu, yeye anatabiri mambo ya vita. Mimi hapa leo nataka kuuliza wakaaji wa hapa, kiongozi wa aina hiyo afai kuwa kiongozi hata ya kusimamia chairman ya DIP. Kong'entereri mogambi oikaransirete egeti bono iga ekiagera nabwate chibudget isato akolani abwate budget ya omwaka oyo 2025 abwate budget ya 2026 abwate budget egochaka 2027 bono gaki ndakobori enga buna chanda abwate CDF chia omwaka oyo abwate chia omwaka onde abwate chia omwaka oria onde bono gaki nochake komong'entereri mapema iga okong'entereri kwagotiga gocha gochi 2027. Maneno ya afya, Mheshimiwa Rais amerekebisha, ameamua kuweka kila mtu katika ule mfumo wa SHA, na tunaambia watu wetu, nyinyi rejesta katika SHA ili tuweze kusaidia watu wetu. Ile maneno ya kilimo, yeye amepanga maneno ya kilimo yote. Sasa bei ya kahawa kutoka shilingi 50, bei ya kahawa sasa iko shilingi 140 mpaka 150. Maneno ya chai amepanga, maneno ya sukari. Kenya hii tulikuwa tunaleta sukari kutoka nje. Mheshimiwa Rais akapanga reforms kule Western. Saa hii sukari inatoka hapa hapa Kenya. We do not import even 1 ton of sugar from outside. So mimi naomba watu wetu tushirikiane. Sekta ya elimu vivyo hivyo. Yeye ameajiri walimu zaidi ya 76,000 ikiwemo hapa Nyaribari Chache. Yeye ame madarasa amejenga chini ya mwaka moja madarasa zaidi ya 22,000, 22,000 classes. 2007, 2008 hakuna jamii haikuumia Kenya. Wakisii mliumia, hamkuumia? Mliumia, watu wakapoteza maisha, biashara zikaharibiwa, manyumba za watu zikaharibiwa. Lakini wewe leo unasimama unatuambia ati ile ilikuwa ni dance ya Christmas party, tujitayarishe maafa zaidi mwaka wa 2027. We want to tell you, shetani wa maafa, shetani wa ukabila, shetani wa uchochezi, ashindwe asishindwe. Elewa agenda ya serikali tuliyopigia kura ya bottom up economic transformation agenda. Sababu agenda ya bottom up haikuwa ni mambo ya campaign. Tuliwaambia manyumba yatajengwa. Babwatani b'ekiama kia ANC eki gekorawa n'omosike Musalia Mudavadi anene mono korwa ase ekaunti eria ya Kakamega nigo besokire na goteba ekiama ekio ngechikobwatisia ekiama kiaye morai bw'ense kia UDA. Ase bono bamwenekeire omorai bw'ense gochia komobwatisia ase obochori bore motwe bw'omwaka 2027 naboigo amatuko onsi. Wale viongozi wote tulikuwa kwenye chama cha ANC tulikubali kuenda na kiongozi wetu Musalia Mudavadi na tukakubaliana tutafanya kazi chini ya Rais William Samoei Ruto, na leo hii timu mnaona hapa ni ile timu imekubali kuanza kutembea mashinani kila kona ya Kakamega kuhakikisha kuwa tunafikia wananchi, na ajenda yetu kubwa ni kuelezea wananchi ile serikali imefanya, ile serikali inapania kufanya, halafu kwa pamoja tuungane tuhakikishe kuwa tunazidi kutetea hii serikali. Hatutabaki nyuma wakati sehemu zingine zinaanza kujialign, zinajiingiza kwa serikali, kisha tupate washachukua hiyo nafasi yote. Sisi tunataka tukue mstari wa mbele. Hii chama tumekijenga kutoka pale chini. Hatuwezi ngoja wakati chama kimeshika tukiachilie na tuachie watu wengine. Ndugu zetu wa Nyanza wamekuja na wamechingia kwa chama, wanaongea mambo ya chama hata kuliko sisi wenye tulianzisha chama. So tunataka tuhakikishie Rais William Ruto kuwa kule Kakamega asisikize sauti za wale wachache ambao wanaketi, wanafanana kumwasi. Ajue wengi wa watu wa Kakamega bado tuko na yeye, tutasimama na yeye, na sisi tunaanza kuweka mikakati chini. Yeye akisikia tutakuwa tunampaasha ile yenye tumepanga, ili naye aje mashinani apate kama kweli chama kiko ngangari na mambo ya serikali inazidi kusonga mbele. Sisi tuko pale tuna embrace wenzetu wa mama wenye wametoka ANC. UDA haijakufa, UDA iko na sisi tuko, hatujafa. Wamama wote ambao tuli na tugochigokorera eng'ana yogochererwa kwa bajumbe nigo yaimokire ebirengero naboigo amaborio aime yense anene mono igoro buna ning'o ogocherera abajumbe aye abaiga aya niga agocha magega ya ekiombo kia abanyanyimbo gosokia oroboti igoro yogochererwa kwa omojumbe ojuja omosike George Koimburi ase egeikaro kia abajumbe nigo abange babarokanete bakomomocha omosike Koimburi na goteba nigo aba gakong'ainereria igoro yogochererwa kwaye. When you cry wolf, one day it will be a reality and there will be nobody to deal with you. So, Mr. Speaker, me what I would want to say, so that members are more secure. The police have given us preliminary report. Can the police conclude? And should it be found that this is actually false allegations, Mr. Speaker, he should be prosecuted as an example to others. This is not a joke. And not only that, Mr. Speaker, the issue of abduction has been a very serious issue in this country. And it is one of the reasons that we find our young people very annoyed because they keep saying we are being abducted. I would be shocked to discover that all along it is not the police that are abducting. I would be really, it is mind-boggling, Mr. Speaker. Even if we are politicking, our politics must reach a level that is human and that respects the human rights of yourself and of others, Mr. Speaker. Please, don't go this direction. This kind of politics of deceit and conmanship and this kind of tactics of self-abduction and somebody shooting his car claiming that I am under attack, those are all the Mwancho muriana rayo koremesi ekionga chinsa ikumi ase enchera y'obweng'e ibere na enye chi'obotuko bwa rero haro nototo nyangiri nache gokoretera yomo na mange genda gotwara bori borobia ase emirobio ya Getembe TV ekobwata tomerane rituko ria angio. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolire iri kubwatuka chirangi chia Crown Paints eyuere ekampani namba eyemo eyo ekorosia chirangi ime yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chichi brand ao ao echio chire chingiya kerage chirangi echiga nigo chire chibirengo ao ao buna bono mbabwate chirangi chiogwakwa ime y'enyomba isiko y'enyomba Chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori rike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora goikeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi. Naboigo eneke ng'a enyomba yao, gose aase omenyete, gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ayio onsi nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie bw'obosongo, eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. This